PC Montaj kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir bilgisayar montajı yapacağız sizler için. Parçalar tamamen müşteri tercihi. Müşteri Allah ne var ne yok ekran kartına abanmış arkadaşlar. İşlemciye de biraz yüklenmiş ama anakarttan biraz kısmaya çalışmış galiba. Bence mantıklı. Herhangi bir sorun olur mu? Hayır arkadaşlar. Bu anakart hiçbir sorun yapmayacaktır. Tam performanslı ekran kartını çalıştıracaktır. Hiçbir problem olmayacak. Anakartımız 6. nesil işlemcilerle birlikte üretilen H110 chipsetine sahip arkadaşlar. H110MK Asus'un board'u. USB 3.0 özelliği var. Type-C var mıydı Hasan abi? Bunda yok galiba değil mi? Böyle sade bir anakart. Çok teferruatlı bir anakart değil arkadaşlar. H110'un giriş seviyesi anakartı bu. Aynen sade. Buna montaj edeceğimiz işlemci i7 7700 arkadaşlar. 7700 K model değil. Yani çarpan kilidi açık değil arkadaşlar. 3.6 GHz ve 8 MB cache'i var. Box işlemci, stok fan kullanacağız arkadaşlar bu işlemcide. İşlemcimizin VR desteği var. 7. nesil işlemcilerde biliyorsunuz. 8 GB DDR4 2133 MHz Kingston RAM kullanacağız. Bunun haricinde HyperX Kingston yine 240 GB'lık SSD'miz var arkadaşlar. Yani bu parçalar bence gayet güzel. Bence böyle güzel. Abartı saçma sapan bir şey yok. Çok Adam mantıklı bir seçim anakarttan kasıp ekran kartına yüklenmiş. Yani mantıklı. Gaming anakart alıp ekran kartını düşürmek yani biraz şey oluyor. Tabii bütçeyle de alakalı arkadaşlar bu. Ama bütçeye göre bence iyi. Kasamız Zalman R1 arkadaşlar. 600 Watt güç kaynağı var bu kasanın. Daha önce birçok kez montajını yaptık. Gayet güzel bir kasa. Kasanın içinde ekran kartı kocaman olacak. Anakart biraz ufak kalacak. Böyle değişik bir görüntü olacak. Ama yine parçalar bana kalırsa yani bütçeye göre seçildiği için bence iyi. Uygun yani. Herhangi bir problem yok. Stabil çalışacaktır. Ne yapıyoruz Hasan abi? Var mı söyleyeceğim bir şey? Hemen topluyoruz. Acil çünkü müşteri bekliyor. Çok acil montaja geçiyoruz arkadaşlar. Keyifli seyirler sizlere. Arkadaşlar ekran kartımız GeForce GTX 1070 8 GB 256 bit arkadaşlar bu ekran kartı. Bunun montajını yapacağız. Sistemin fiyatını Hasan Bey açıklamaya yazacak arkadaşlar. İçeriğinden hiçbir şey çıkmıyor. Her zamanki gibi bir driver serisi. Sağ olsunlar. Kaç kere dedim şuraya bir poster koyun insanlar sevinsin diye. 3 tane fana sahip arkadaşlar. GTX 1070 GB'ın gaming serisi ekran kartımız arkadaşlar. 8 pin güç girişi var üzerinde. 3 adet DisplayPort, bir HDMI ve bir DVI-D çıkışı yani dijital DVI çıkışına sahip. 3 tane fanımız var arkadaşlar. Kasanın içine sığacak mı Hasan abi? Rahatlıkla. Rahatlıkla sığacak arkadaşlar. Montaja geçiyoruz biz. Keyifli seyirler tekrar.
Arkadaşlar sistem hazır, şu an montajı bitirdik. Eline sağlık Hasan abi, gayet güzel olmuş. Yani öyle kasanın içi de çok absürt durmamış abi. Bence gayet uyumlu olmuş. Hani Anakart anakart zaten çok görünmüyor Emrullah ya. yani çok böyle Ekran kartı ön kasanın planda içi olduğu için gözüküyor mu abi? Kapak. yan panelde şey var, evet. Şeffaf Şeffaf mı? bir yan kapak. Ondan ekran kartını seyreder artık. Ya zaten dediğim gibi ekran kartı ön planda olduğu için anakarta yani göz önünde değil yani. Arkadaşlar 3 tane fan var kasanın içerisinde. Ön taraftaki mavi led fanımız. Bir de kontrolcü var Emrullah. Fan kontrolcü ön fanı mı bağlı? Ön fan ve üst fan. Eline sağlık abi. Ön fanda led var sadece arkadaşlar. Diğerlerinde led yok. Montajı bitirdik. Sistem özelliklerinden zaten video başında bahsettik. Tekrar bahsetmek istemiyorum. Şu an Görüntüyü aldık zaten. BIOS'tayız. Sistemimiz hazır. Herhangi bir problem yok. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Yeni montaj videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.